السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد kaum muslimin المسلمين والمسلمات رحمني رحمكم الله Uh, mohon maaf sebelumnya atas keterlambatan Namun tetap kita lanjutkan Alhamdulillah masih ada waktu Kita melanjutkan pembahasan kemarin Di antara hak Nabi Muhammad SAW Atas umatnya Kewajiban kita kepada beliau Yang pertama mencintai melebihi dari Diri kita, keluarga dan melebihi manusia secara umum ya. Terus yang kedua hak Nabi Muhammad SAW adalah kita mentaati dalam segala hal yang diperintah oleh beliau dan di antara sebabnya karena mentaati beliau merupakan perintah Allah Subhanahu wa taala demikian pula di antara sebab dan alasan bahwa mentaati beliau itiba kepada beliau adalah jalan petunjuk sehingga orang akan menjadi selamat hidup dunia dan hidup di akhirat Nah kemudian masuk sekarang kepada yang ketiga. Hak Nabi Muhammad SAW atas umatnya adalah an yastajibu lahu idha da'ahum limma yuhyihim. Wajib bagi kita untuk memenuhi seruan Nabi Muhammad SAW. Karena beberapa alasan wajib memenuhi seruan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, li anna Allah taala amara amarahum bil istijabati lahu wa li rasulih sallallahu alaihi wasallam. Karena yang pertama Allah yang memerintahkan kita untuk memenuhi seruan dan panggilan Allah serta panggilan seruan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Itu terkandung dalam surah uh, Al-Anfal para jemaah. Allah mengatakan ya ayyuhalladzina amanu. Lihat ayatnya diawali dengan ya ayyuhalladzina amanu. Setiap ayat yang diawali dengan ya ayyuhalladzina amanu kata Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu far'asamak. Maka buka telinga. Yang diperhatikan karena ada perintah kebaikan-kebaikan yang Allah perintahkan dan ada keburukan yang akan Allah larang. Di sini ada perintah Ya ayuhaladzina amanu stajibu lillahi walil rasuli da'akum. Wahai orang-orang yang beriman, penuhilah seruan Allah, penuhilah seruan Rasul apabila dia menyeru kalian. Apa balasannya lima yuhyikum. Karena dengan itu Allah dan Rasul ya, akan menghidupkan kalian. Jadi di sini ada pahala. Jadi orang akan dihidupkan yang di atas hidayah, di atas petunjuk. Ya. Yang kedua para jemaah, Allah membalas surga bagi setiap muslim yang memenuhi seruan panggilan Allah dan Rasul. Ini terdapat dalam surah Ra'd -Ra ayat 18. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Liladzina istajabu lirabbihim alhusna." Bagi orang-orang yang memenuhi panggilan seruan Rabb mereka al-husna balasannya al-husna. Apa al-husna maknanya surga. Ya. Jadi al-husna dalam ayat maknanya surga. Alasan yang berikutnya karena Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah begitu bersemangatnya agar kita-kita kita semua ini mendapat petunjuk Maka pastinya seruannya lebih patut untuk kita penuhi. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah sifat di dalam surah Taubah ayat yang ke 128 ada tiga sifat di situ. Di antaranya kata Allah sifat yang pertama leka jakum rasulumin an fusikum azizun alehima anitum ini sifat pertama. Sungguh telah datang kepada kalian seorang rasul yaitu Nabi Muhammad dari diri diri kalian. Ini ada dua makna. Maksudnya dari kalangan bangsa Arab, karena Quran turun kepada mereka pertama kali. Dari jenis diri kalian, ini bangsa Arab. Atau yang kedua, dari jenis manusia, bukan jin, bukan malaikat. Ya. Nah sifat Rasul ini azizun alihi ma'anitum. Terasa berat, perhatikan jemaah, terasa berat bagi beliau atas penderitaan kita sebagai umatnya. Jadi kalau umat menderita itu Rasul terasa berat. Jika demikian berarti seluruh seruan-seruannya pasti mengajak kepada kebaikan. Maka wajib kita untuk memenuhinya. Sifat yang kedua Nabi kita ini sallallahu alaihi wasallam harisun alaikum. Sifat yang kedua sangat semangat beliau ini agar kita semua ini dapat hidayah. Bagaimanapun caranya beliau akan berusaha. Ya. Seperti kepada pamannya Abu Talib. Beliau bagaimana ketika Abu Talib mau meninggal dunia, berusaha untuk mentalkin, menyeru, berdakwah kepada Islam. Jadi dakwah kita itu sampai orang mau mati pun diseru, diajak kepada Islam. Itu dengan cara mentalkin, mengajarkan agar orang yang mati ini mengucap kalimat Tauhid. Kalimat Tauhid yang bukan kalimat syahadatnya. Jadi mengajari orang yang mau mati, itu tidak usah pakai wa ashadu anna muhammadan rasulullah, tidak perlu. Enggak perlu asyhadu juga kepanjangan. Sebab kata Nabi laqinu mautakum la ilaha illallah. Cukup la ilaha illallah saja. Dan tidak peduli nanti orang baru la ilaha mati. Ilallahnya belum terucap tidak apa-apa. Orang yang sedang beramal di tengah jalan meninggal Allah catat sempurna. Tenang jemaah. Orang yang sedang solat lalu di tengah-tengah solat mati. Itu solatnya sempurna. Tidak usah dikodok oleh ahli ahli mayit tidak usah. Ya, termasuk orang yang apa namanya sedang puasa Ramadan para Mungkin sakit dia tidak berpuasa Ramadan, lalu meninggal belum sembuh. Itu tidak usah dikodo, karena dia dimaafkan oleh Allah. Beda kalau dia sempat sembuh. Sakit lalu sembuh ya. Waktu sakit tidak puasa Ramadan misalnya. Sempat sembuh. Nah itu dikodok oleh ahli waris atau oleh kerabat dekatnya. Demikian pula orang yang sedang haji umrah, enggak usah dikodo. Sempurna. Demikian pula orang yang ketika mengucap la ilaha illallah, baru la ilaha mati. Itu walaupun segi makna enggak maknanya kan la ilaha itu tidak ada ilah sesembahan yang hak. Jadi seolah ini perkataan murtad kan gitu cuma. Tidak, karena dia meniatkan untuk mengucap la ilaha illallah tapi keburu meninggal. Maka di sini kekeliruan orang yang katanya enggak jangan mentalkin. Nanti malah takut baru ucap la ilaha mati. Ya, jangan. Talkin ajarkan. Jadi mengajari orang mau mati itu dengan kalimat tauhid. La ilaha illallah. Nah nabi mentalkin pamannya. Namun tetap pamannya tidak mau juga beriman sehingga mati di atas kekufuran. Ya. Sifat ketiga dalam surah Taubah ini ayat yang ke-118 apa kata Allah? terakhir bil mukminina raufur rahim. Rasul ini sangat penyayang, sangat penyantun kepada orang-orang yang beriman. Jadi bahkan kecintaan Nabi kepada kita umatnya ini melebihi kecintaan kepada yakni keluarganya sendiri. Artinya Nabi ketika saat-saat genting, saat-saat gawat darurat di akhirat jemaah. Saat-saat begitu dahsyatnya sebuah perkara saat-saat menakutkannya yang Nabi pikir bukan jaujati istriku ya auladi bukan tapi ummati ummati selalu umatnya yang dipikir oleh karena demikian sifat rasul semangat sekali agar kita dapat hidayah berarti kita harus memenuhi seruan ajakan rasul SAW. Alasan berikutnya jemaah, kenapa panggilan surah Rasul kita penuhi? Karena mengajak kepada kebahagiaan dunia akhirat. Ini surah Al-Ahzab. Ya. Dalilnya jemaah. Allah mengatakan ketika Nabi Muhammad diperintah untuk berdakwah, apa kata Allah? Ya Yuhan Nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubashira wa nadhira. Wahai Nabi kata Allah sungguhnya kami telah mengutus engkau sebagai saksi atas manusia juga sebagai pemberi kabar gembira. Tuh. Jadi Nabi itu mengajak kepada kebahagiaan, memberi kabar gembira. Apa gambar gembira? Surga dan ridho Allah. Bahagia hidup selamanya kekal abadi di akhirat. Tapi juga wanadhira Nabi itu pemberi peringatan dari perbuatan syirik diancamnya kita oleh Nabi Muhammad dengan neraka jahanam kalau berbuat syirik diancamnya dengan kecelakaan kebinasaan. Lalu wada'iyan ila Allah bi munira. Dan sebagai dai menyeru kepada agama Allah atas izin Allah sebagai penerang, pemberi petunjuk kepada manusia. Lalu kata Allah di akhir ayat wa basyiril mu'minin. Maka berilah kabar gembira bagi orang beriman yang memenuhi seruan Rasul, seruan Nabi Muhammad SAW. Apa kabar gembira bagi orang beriman? Bi an minallahi fadlan kabira bahwa mereka mendapatkan karunia yang besar dari sisi Allah. Kalau sudah ngomong fadilah yang besar sudah jemaah. Tidak terbayangkan nikmat sehebat apapun kenikmatan dunia enggak ada apa-apanya. Kalau sudah dibandingkan dengan karunia Allah yang besar, ya. Kemudian juga kata Allah, "Wa innaka" dalam surah Al-Mukminun ya. Wa innaka latad'uhum ila siratin ila siratin mustaqim sesungguhnya engkau Muhammad menyeru mereka kita-kita ini manusia menyeru mereka kepada jalan yang lurus jadi Nabi Muhammad kita penuhi seruannya karena satu, menyeru kepada kebenaran petunjuk dan menyeru kepada kebahagiaan di dunia, di akhirat di dunia bahagianya ada di sisi ketenangan batin kita tenang itu dengan iman, dengan Islam jemaah orang sebanyak apapun harta ya kekayaan pangkat jabatan kedudukan pokok kehidupan dunia dimilikinya tapi enggak ada agama enggak ada din wallahi dia hidup dalam keadaan menderita sumpek gelisah apa kata Allah waman aradu an dhikri fa inna lahu syatan dhanka siapa yang berpaling dari agama dari berpaling dari mengingat berpaling dari beribadah tidak di atas iman dan ketakwaan, iman dan ketaatan kepada Allah, maka baginya ma'isyatan donka, kehidupan yang sumpek sempit, ya. walaupun banyak harta. Walaupun maka lihat cuma banyak orang-orang kafir ya, kaya raya tapi mati di ujung pistol mereka karena bunuh diri dan semisal. Kenapa harta padahal puncak kepopuleran ya? Berapa banyak artis-artis barat yang mati gara-gara sumpah padahal semua di tangannya popularitas dan harta demikian ketenaran ya. Baik. Banyak ya di antara kisah-kisah seperti itu. Siapa di antara contohnya yang terkenal Oh, tidak ada yang terkenal. <laughs> yang jelas sebanyak ya, mati bunuh diri padahal puncak di atas kebahagiaan kalau dari sisi dunia. Demikian makanya kata Allah man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min. Siapa yang beramal soleh laki atau perempuan beramal soleh syaratnya mukmin iman amal soleh. Fala nuhiyan nahu hayat maka kami anugerahkan kepada dia kehidupan yang baik. Kata ulama hayat antoyibah yani asaada yani bahagia maksudnya. Walaupun tidak punya harta, walaupun miskin, walaupun rendah pangkat jabatan kedudukan tapi merasakan bahagia. Inilah keadilan Allah jemaah. Bahagia itu bukan di harta. Bahagia itu bukan di anak, bukan di istri, tapi bahagia di dalam hati kita yang dasarnya dari iman. Makanya kata ulama as-sa'adatu biadillah. Fala biha illa bi ta'atillah. Kebahagiaan itu di tangan Allah dan tidak bisa dicapai kecuali dengan ketaatan kepada Allah. Coba kita rasakan jemaah. Kita merasakan tenang ketika sholat, tenang ketika zikir, tenang ketika baca Quran. Orang ketika jauh dari Allah, jauh dari sholat berjemaah. Jangankan tak sholatnya, Solat di rumah saja beda cuman. Antum yang sudah merasakan lezatnya Solat di masjid, solat di rumah coba, eh, jangan dicoba sih. Itu enggak ada rasa ketenangan, beda. Beda cuman. Ya merasa kita tuh menyesal, merasa sempit. Ya. Taib. Yang keempat sekarang, hak Nabi Muhammad SAW. Wa min haqihi wasallam ala ummatihi. An yuksiru minas salati Wassalamu alaihi. Yaitu memperbanyak Solawat serta salam Bukan membaca tapi memperbanyak ya. Jadi kita ini <tuh> Memang kita selalu Menekankan Bersolawatlah perbanyak Tapi bukan solawatan Beda solawat dengan solawatan Ada istilah sekarang Kucur bersolawat Pesuruan bersolawat Surabaya malang bersolawat Prakteknya seperti apa jemaah Jadi sholawat itu kita membaca ada secara umum mutlak baca perbanyak kapanpun dimanapun. Perbanyak. Sebagaimana kata Nabi SAW bahwa orang yang akan paling dekat kedudukannya di hari kiamat kelak. Kata Nabi. Aksaruhum alaiya salatan Inna awlan nasi bi yawmal qiyamah. Sesungguhnya orang yang paling istimewa nanti denganku, dekat kedudukan denganku kelak di hari kiamat adalah mereka yang aksaruhum yang paling banyak di antara mereka alaiya salatan bersolawat kepadaku. Jadi kita jangan cuma melarang solawatan. Ya betul, solawatan kita larang, Tak boleh solawatan. Artinya praktek membaca solawat dengan cara-cara pakai musik, joget, ya kan gitu cuma kumpul-kumpul bareng-bareng. Lah lah. Solawat ada momennya. Contoh setiap selesai mendengar azan itu luar biasa. Pahalanya luar biasa. Sel selesai mendengar loh jemaah, bukan selesai azan, penjenengan yang azan muadzin jangan selawat baik sebelum azan atau setelah azan. Tapi selawat itu bagi yang mendengar. Kata Nabi, "Idza sami'tumul muadzin fa misla ma yaqul." Apabila kalian mendengar muadzin maka ucapkan seperti yang diucapkannya oleh muadzin. Ini kalau Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita katakan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kecuali pada hayya alatain Kecuali pada dua lafad. Hayya ala salat ala falah. Baru kita katakan. La hawla wa la quwwata illa billah. Setelah itu apa kata Nabi SAW? Mengikuti terus menjawab azan. Kata Nabi SAW. sallu alayya. Lalu bersolawatlah kepadaku. Ini momen-momen tertentu jemaah. Membuka dan menutup doa. Ini dengan solawat Ya bahwa doa masjub doa mahjubun baina sama'i wal ard hatta yusalla ala nabi doa itu tertahan doa itu tertahan antara langit bumi sehingga disolawati jadi baca solawat itu pembuka doa solawat memuji Allah lalu bersolawat bukan al-fatihah pembuka doa, pembuka majlis al-fatihah ini keliru, ini tidak boleh Membaca al-fatihah betul ibadah tapi kalau salah tempat sebagai pembuka harus dalil, harus butuh kepada dalil yang menghususkan pembuka doa, penutup doa. Ya, biasanya kalau sudah, sudah selesai doa, ya Allahumma rabbanatina penjahsanan yang tidak benar al-fatihah. Bukan penutup, bukan pembuka, tapi doa dibuka dengan memuji Allah, dibuka dengan salawat, ditutup dengan salawat boleh tengah-tengah juga salawat ini. Jadi perbanyak salawat. Lalu huwabil khusus malam Jumat para jemaah. Aksiru salai aksiru salai alaiya fi laylatil Jum'ah wa yomil Jum'ah. Perbanyak kata lebih, Aksiru ya. Aksiru as-salah. Perbanyaklah salawat alaiya kepadaku fi laylatil Jum'ah wa yomil Jum'ah. Di hari atau di malam Jum'at. Itu waktu yang memang dianjurkan. Perbanyak jemaah. Kita kadang-kadang lupa. Kita melarang saudara kita solawatan yang tidak dicontohkan Nabi cara-caranya. Tapi kita juga bakhil. Bakhil, tidak solawat. Berbanyak solawat, dikir. Maka boleh saling mengingatkan ini malam Jumat berbanyak solawat. Ya, khi. Boleh. Itu apa namanya media-media yang bermanfaat seperti itu. Ingatkan kaum muslimin, ini perbanyak solawat, Sebutkan hadisnya kalau bisa. Ya. Kemudian ada lagi hadis. Uh, taib, kenapa kita memperbanyak salawat Ini hak beliau Ini kata beliau Istijabatan Sebagai bentuk memenuhi Sebagai bentuk Kenapa kita memperbanyak salawat kepada Nabi Sebagai bentuk Menunaikan Atau melaksanakan Firman Allah Dalam surah Al-Ahzab Inna Allah wa malaikatahu huh, Yusalluna ala An Nabi. Ya yuwaladin amanu kata Allah. Sallu ini perintah. Sallu alaihi wasallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat bersolawat. Allah bersolawat kepada Nabi. Maknanya Allah menyanjung, memuji Nabi di hadapan para malaikatnya. Kalau malaikat bersolawat juga kepada Nabi, maknanya malaikat mendoakan Nabi. Apa doanya agar Allah menambah pujian dan sanjungan. Ya. Jadi maksud Nabi disolawati itu oleh kita kita membaca Allahumma sholli ala Muhammad ya Allah bersolawatlah engkau kepada Muhammad maknanya apa ya Allah tambahlah sanjunganmu tambahlah pujianmu Allah sudah memuji tapi tambah ya Allah terus puji Nabi Muhammad ya Allah karena kemuliaan nah kalau solawat dari makhluk malaikat ya solawat dari manusia misalnya ini memohon kepada Allah agar Allah memuji Lalu Allah perintahkan orang-orang yang beriman untuk bersalawat. Ya yuhladina amanu sallu alihi wa sallimu taslima. Ini Al-Hajab ayat 56. Wahai orang-orang yang beriman, ini perintah. Maka salawat ini hukumnya wajib pada posisi yang wajib. Sunnah pada posisinya yang sunnah. Kapan posisi wajib? seperti ya, dalam solat, itu wajib. Kapan itu sunnah? Sunnah itu posisinya ya ketika malam Jumat ya atau sebagian ulama mengatakan sunnah tapi yang benar ya orang yang tidak bersolawat ketika nama Nabi Muhammad disebutkan disebut oleh Nabi al-bakhil al-bakhilu man dhukirtu indahu falam yusolli alaya orang bakhil yaitu orang yang ketika namaku disebut di hadapannya namun dia tidak bersolawat jadi kalau kita mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka kita itu jangan diam sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi tidak perlu keras-keras juga S.a.w. sallallahu alaihi wasallam enggak perlu juga yang penting Rasulullah SAW, sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi sallallahu alaihi terus enggak ada rugi basahi lidah kita dengan salawat kepada Nabi kalau kita di akhirat ingin dekat dengan beliau nas manusia yang paling istimewa Aula itu. Manusia yang paling dekat dengan kau dari kiamat. Aksaruhum. Coba jemaah. Mari kita introspeksi. Kita sudah menunaikan hak ini. Sudah Ustaz ketika tahiyat. Nah, kalau tahiyat itu belum. Kalau cuman dalam tahiyat saja. Tapi maksudnya memperbanyak. Ya, Sekarang malam apa? Nah malam selasa. Boleh malam selasa? Ya boleh. Tapi jangan sampai menganggap ini lebih abdol tidak tapi kalau malam Jumat lebih abdol tapi malam Selasa perbanyak kapanpun ya apalagi ketika disebut nama beliau bahkan dalam hadis yang lain abkhalu abkhalu nas sebakhil bakhil manusia manusia yang paling bakhil kata para ulama bakhil itu ada dua ada yang hukumnya haram setiap yang menahan apa yang harus wajib dikeluarkan itu bakhilnya haram tapi menahan setiap yang sunnah untuk dikeluarkan maka dia tidak haram contoh orang kalau sudah menaikkan zakat yang wajib maka dia terbebas dari bakhil yang haram tapi kalau bakhil jarang sedekah bakhil jarang sedekah yang sunnah-sunnah maka ini bakhilnya makruh saja tidak sampai haram ya Taib. jadi momen-momen salawat para jamaah yang pertama ketika Uh, hari Jumat malam Jumat. Yang kedua ketika solat jenazah dibaca di takbir yang kedua setelah takbir pertama membaca alfa al-fatihah. Yang ketiga pembuka penutup doa berjemaah. Kemudian ketika nama Nabi kita disebut itu momen-momen kita bersolawat. Demikian pula kita dianjurkan bersolawat para jemaah sekalian pada setiap saat. Setiap saat. Jadi kapan pun, dimanapun Memperbanyak salawat kepada Nabi Jadi bagian dari zikir Allahumma salli wa sallim ala Muhammad Atau Allahumma salli ala Muhammad Wa ala Muhammad Pernah Rasul ditanya oleh Salah seorang sahabat dalam hadis Abdullah bin Mas'ud Hadis riwayat Ashabus Sunan Ketika turun ayat ini Sahabat ada yang tanya kepada Nabi Ya Rasulullah Qad arifna kaifa nusallimu alaika Wahai Rasulullah Qad alimna kami telah mengetahui bagaimana mengucap salam. Ya, yang ini bagaimana mengucap salam kami tahu. Walakin kaifan musolli fi salawatina. Tapi kalau membaca salawat kepada engkau dalam salat salat kami itu kami tidak tahu bagaimana ya Rasul lapadnya. Maka Nabi terdiam jemaah menunjukkan kalau lapad salawat itu tidak dibuat buat oleh Nabi tapi harus berdasarkan wahyu. Nabi tidak ngarang-ngarang dewek salawat. Berbeda dengan orang-orang tarekat ya itu ngarang-ngarang dewe solawat itu dibuat-buat masing-masing tarekat punya solawatnya solawat Ahmad Tijani atau tarekat Tijania itu punya solawat namanya solawat Fatih mungkin jenengan yang biasa solawatan tahu ini solawat tarekat Tijani Ahmad Tijani ya solawat Fatih ini mereka meyakini bahwa membaca solawat Fatih sekali sekali lebih abdul dari baca Quran lima ribu kali 5 ribu lah jemaah Jadi baca sholat fatih sekali. Itu lebih besar pahalanya. Lebih afdal dari baca Quran 5 ribu kali. Dari mana ini wahyu ini? Wallahu alam. Ya, Dibuat-buat. Belum ada salawat murbuah, salawat nariyah, salawat badar. Itu. Ala yasin, ala toha. Ya, salawat apa lagi jemaah? Ayo, ayo, yang tahu. Fatih, badar, nariyah, nubuat, filtibil kulub. Ya, banyak dan itu subhanallah yang dihafal dengan begitu lancarnya oleh lisan-lisan kaum muslimin daripada hafalan-hafalan Al-Qur'an al atau hafalan-hafalan hadis Nabi lebih hafal itu jemaah bahkan kita sendiri yang tidak pernah selawatan kayak gitu saking seringnya dengar di masjid-masjid sampai hafal Allahumma sholli salatan kamilatan tamatan ta al-sayyidina Muhammadin alaihi wa sallam hafal karena sering mendengar Dan ini musibah. Sama hanya lagu dangdut kenapa hafal? Ya, sering dengar di warung kopi, ya, sering diulang. Jadi kita ini dalam hidup beragama ini ditalkin lagu dangdut, ditalkin solawatan-solawatan begitu, ditalkin puji-pujian dan keras pakai speaker keras sekali sehingga wajar kalau anak-anak kita lebih hafal hal-hal seperti itu. Apalagi musik jemaah, naudzubillah ya kalau musik di kantor musik, di kantor loh jemaah, kantor saya menghibur kepada pemerintah, Bu Yo, di kantor-kantor resmi seperti itu, masa kantor resmi saya di salah satu ini saya membuat paspor di salah satu kantor seperti kantor itu tidak saya sebutkan itu lagu rock cuma lagu rock di kantor sehingga kita nih yang lagi bikin paspor dilayani masya Allah dengan lagu-lagu kantor yang enggak kayak kafe gitu. kalau di kafe masih Ya enggak boleh juga, tapi masih rodok pas gitu cuma. Subhanallah, di bis, di angkot, di mana pun, di mana pun Hatta di masjid ada musik sekarang. Di masjid. Ya. Apalagi kalau pas ada acara-acara tertentu. Benarlah apa yang dikatakan Nabi bahwa kita umat Islam akan mengikuti tata cara orang-orang sebelum kita Yahudi dan Nasrani dalam agama termasuk ibadah pakai musik ini. Nah ini cara orang-orang Nasrallah atau cara orang-orang kafir. Nah, apa terhima betarim, terhim, iya, yeah. yeah. sholat sholat. -so ini nanti dikhawatirkan mengalahkan yang syarinya itu adzan. Yeah, jadi orang yang jadi patokannya ini. Dan ini kan mengganggu jemaah. Bayangkan malam-malam orang yang sedang rukuk sujud kepada Allah, anak yang sedang tidur, orang tua yang sedang sakit mungkin. Ini kadang-kadang bisa menghalangi orang dapat hidayah. Maka bersyukurlah masjid yang pengeras suara hanya azan saja. Ya, itu nikmat tetangga dengan masjid yang azan, pengeras suara hanya dipakai azan. Enggak tahu saya kalau ini apa yang ini, lafadznya, enggak hafal. <laughs> nah, yang nyetel pun kayaknya dah hafal juga yang nyetel pun itu. Nah, apa maknanya kan itu? <laughs> taib mana tadi sampai mana tadi jemaah? Oh solawat ya, taib. Nah lalu Nabi ketika ditanya bagaimana lah pada solawat, Nabi katakan setelah turun wahyu, kata Nabi kul baca oleh kalian, kul baca olehmu, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala Ibrahim dan seterusnya. Jadi kalau kita diperintah bersolawat maknanya solawat yang ini Ibrahimiyah atau solawat yang paling pendek cukup Allahumma sholli ala Muhammad atau sallallahu ala Muhammad atau sallallahu ala alaihi wasallam selesai. Tapi kalau kita diperintah bersolawat seperti ketika menyolatkan jenazah misalnya ya baca solawat dalam seperti tahiyat atau solawat di dalam solat baca Allahumma sholli ala Muhammad Dan itu ada tiga lafad semuanya sama. Itu disebut salawat Ibrahimia Karena ada lafad bersalawat kepada Nabi Ibrahim. Mengucapkan keberkahan, doa berkah untuk Nabi Ibrahim. Nah. Taib, jadi. Dalil-dalil tentang salawat itu banyak dan perlu kepada bahasa khusus ya, Kapan momen-momen ya, serta dengan dalil-dalilnya. Nah, Yang kelima di antara hak Nabi Muhammad SAW, wamin hakir Rasuli, Sallallahu Alaihi Wasallam ala umatih an yataasau bihi fi kulli shayi, ya. yaitu untuk meneladani Rasulullah dalam segala halnya. Kalau manusia tidak segala halnya, tapi kalau Nabi Muhammad segala halnya, ya. karena Nabi Muhammad tidak pernah salah, yaitu mutlak kebenarannya absolut. Dan ini sebagaimana memenuhi panggilan dan seruan Allah dalam surah Al-Ahzab jemaah. Apa kata Allah? Laqad kana lakum ha fi uswatun hasanatun. Sungguh pada diri Rasul bagi kalian ada uswah hasanah. Bagi siapa ini? Kata Allah liman kana yarjullaha. Bagi yang berharap bertemu dengan Allah masuk surga dan juga yang beriman kepada hari akhir wa dzakarlallaha katsiran dan yang berzikir menyebut nama Allah dengan banyak. Jadi ciri khas orang yang berzikir kepada Allah dia akan meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada beberapa alasan kenapa kita yakni meneladani Rasul dikatakan dalam segala hal. Kalau manusia selain Rasul tidak boleh dalam segala hal. Tapi kalau Rasul fi kulli syai. Alasannya Karena Rasul tidak berbicara kecuali dari wahyu. Tidak berbicara dari hawa nafsunya. Kalau manusia bisa. Bisa salah juga. Kalau Rasul tidak. وَمَا يَنْتِكُ عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَا إِلَا وَحْيُنْ ya. Sebagaimana Allah sebutkan dalam surah Najm. Pada jemaah. Masuk adhan? Taib, fadal adhan dulu. Kita sholat dulu lanjut atau? Eh, gimana Ustaz? Hah? Lanjut azan dulu, lanjut. Habis salat Isya dia lanjut boleh? Boleh. Ya wis. Azan langsung salat habis itu lanjut. Atau gimana jemaah? Hah? Habis azan. Ada khilaf di kalangan jemaah Masjid Agus Salim. Fadhal azan. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah Wa wassalamu ala rasulillah Thumma amma ba'd Para jamaah kaum muslimin Wal muslimat rahimani wa rahimakumullah Sebab yang pertama tadi Kenapa kita meneladani beliau Dalam segala hal ya, Yang pertama tadi Karena perintah Allah Dalam surah al-hazab Untuk meneladani beliau Laqadkanalakum fi rasulillahi uswatun Hasanah Sungguh pada diri Rasul bagi kalian ada teladan yang baik. Yani harus kita mengikuti uh, dalam segala halnya. Karena Allah telah memujinya. Nah sebab yang kedua para jemaah. Karena Rasul SAW tidak berbicara dari hawa nafsu. Tapi berdasarkan wahyu. Maka kebenarannya pasti. Nah terus yang ketiga. Karena beliau li'annahu SAW afdolul bashar alal itlaqa. Karena beliau ini manusia yang paling abdol secara mutlak. Tidak ada pengecualian. Mutlak paling abdol. Hatta Nabi Adam pun kalah. Kalau Nabi Adam bapak moyang manusia semuanya. Tapi dalam hal fadilah. Secara mutlak ya. Secara umum. Nabi Muhammad. Manusia yang terbaik secara mutlak. Ya. Dan ini dasarnya adalah sabda Nabi SAW. Ana sayyidu waladi adama wala fakhar. Aku adalah penghulunya anak Adam, ya, jadi manusia, penghulunya Rasulullah dan tidak untuk menyombongkan diri. Jadi, Rasul, kalau ngomong begini bukan karena beliau ini mau pamer, tidak, tapi dalam rangka menyampaikan wahyu. Jadi, Nabi mengomong demikian, "Ini saya, ini yang terbaik. Kalau kita nggak boleh ngomong gitu." Tapi kalau Rasul ini dalam rangka menyampaikan wahyu, makanya Nabi katakan wala fakhor, tidak untuk sombong, bukan dalam rangka menyombongkan diri. Tapi naik kita jangan ngomong gitu. Wala tuzakku anfusakum, jangan kalian memuji diri kalian sendiri. Maaf maaf ya, saya ini di sini ya. Maaf maaf ya, walaupun maaf maaf, tetap tidak boleh. Maaf maaf ya, saya ini di sini ya paling pinter lah saya ini. Maaf maaf, ngomong gitu tidak boleh. Cuman. Ya, ya pokoknya saya di sini nih ya, ya paling anu lah. <guluh> tak <tuh> boleh cuma. Bahkan kita kalau memuji orang pun kita adabnya kita mengatakan ah sabuhu. Saya mengira demikian. Walau uzaki alallahi ahadan, tapi setidak mengunggulkan seorang pun di hadapan Allah. Tidak mendahului Allah. Yani aslinya saya tidak tahu, tapi anggapan saya dia baik. Itu gitu adabnya jangan. Oh dia hebat Ustaz, Ustaz, Ustaz dia Paul mantap wes. Oh jangan aja tapi ahsabuhu kadhalik Ya saya saya menyangka demikian. Tapi wala uzaki Allahi ahad dan saya tidak me mengunggulkan siapapun dari hamba Allah uh, kecuali oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ja, ja, jadi dalilnya ana sayyidu waladi adam wa la fakhar. Baik, kemudian yang ke berapa jemaah? Keempat ya. Wali Anahu Shallallahu Alaihi Wasallam satu karena Allah perintahkan kedua karena Nabi Muhammad tidak berbicara di hawa nafsu yang ketiga karena beliau makhluk yang paling mulia yang keempat karena beliau ala khuluqin azim karena akhlak beliau bukan lagi mulia kalau kita akhlak mungkin ada yang mulia tapi kalau Nabi Muhammad bukan lagi mulia tapi azim oh kalau azim ini di atas mulia agung akhlaknya Nabi sallallahu yeah. alaihi wasallam ya Allah sebut dalam surah Al-Qalam wa innaka laala khuluqin azim. Yang muji ini bukan bukan bapak, presiden, bapak menteri ya. Yang muji ini bukan ulama, bukan kiai, bukan ustad, bukan orang alim. Yang muji Allah. Yang merekomendasikan nabi sebagai akhlak yang agung Allah wa innaka laala khuluqin azim. Maka kalau sampai ada orang yang mencela nabi Muhammad, okelah. Mungkin mencela dianggap bukan nabi tapi ketika mencela Nabi Muhammad dari ayat ini itu sudah sudah merupakan pelanggaran besar. Nabi Muhammad itu akhlak yang agung Allah yang berfirman. Lalu ini mengatakan Nabi Muhammad tidak berakhlak atau Nabi Muhammad buruk akhlak atau yang semisal itu kekufuran para jemaah. Ucapan-ucapan kufur. Ya, seperti kasus kemarin ada ya katanya. Minuman keras pakai merek apa gitu jemaah. Fa yajibu alal muslim an yataasawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam maka wajib atas setiap muslim wajib ni bukan sunnah lagi wajib untuk meneladani rasulullah fi akhlqihi pada akhlaknya wa ibadatihi pada ibadahnya wa karamihi pada kemuliaan beliau wa syajaatihi pada keberaniannya wa hajihi wa siyamihi wa fi kulli shay dalam semuanya itu ada sebuah kitab bagus tentang pribadi beliau baik fisik ataupun akhlaknya kitab Syama'il Al-Muhammadiyah bukan Muhammadiyah Ormas bukan Syama'il Al-Muhammadiyah yakni karakteristik Nabi Muhammad ya maka Ormas Muhammadiyah pun sebenarnya dulu kenapa disebut Muhammadiyah artinya pengikut Nabi Muhammad ya jadi istilah Muhammadiyah itu artinya dinisbatkan kepada Nabi Muhammad pengikut Nabi Muhammad. Muhammad. Cuma kan yang ikut Nabi Muhammad kita juga. Ya, walaupun bukan orang Muhammadiyah kita. Tapi ikut Nabi Muhammad juga kan tidak masalah. Cuman. Jadi Syama'il Al-Muhammadiyah ini kitab yang luar biasa. Ya, kalau dibaca sama syarahnya juga lebih bagus. Ya, itu di situ disebutkan karakter Nabi, bagaimana Nabi s.a.w Alaihi Wasallam fisiknya, pakaiannya, ya, adat kebiasaan beliau, makanannya suka apa saja, kemudian akhlaknya, masya Allah. Kemudian dalam hal kedermawanannya. Nabi Muhammad itu saya salam berjemaah menunjukkan kedermawanannya itu apalagi di bulan Ramadan ya. Di bulan di luar Ramadan saja dermawan dan ciri dermawan beliau itu kalau ada orang minta sesuatu Nabi Muhammad tidak pernah ngomong tidak. Tidak pernah jemaah. Ada sahabat ya namanya Arab Gunung para jemaah. Sahabat Arab Gunung. Dia minta baju. Muhammad minta baju itu pemberian Allah. Minta aku bajumu itu. Langsung Nabi ke dalam langsung dibuka bajunya dikasih dikasih. Padahal tak sopan kan minta baju yang Nabi pakai lo cama. Nabi kasih. Hamzah sama Nabi dikasih emas satu kilo cama. Dan nanggung nanggung kalau Nabi ngasih orang satu kilo. Nabi Muhammad padahal disebutkan dalam Quran Wa wajadaka bukan tolannya yang berikutnya Wa wajadaka ailah. Nabi itu miskin. Tapi kalau sedekah kurban saja jemaah waktu haji wadah 100 ekor unta siapa di antara kita yang sekarang kurban 100 ekor sapi kau ngelamarat mana tapi rasul demikian makanya hakikat orang kaya itu bukan masalah yang banyak harta tapi ada ulama yang tidak pernah zakat padahal hartanya miliaran tidak pernah zakat kenapa karena hartanya selalu habis habis di jalan Allah semuanya maka para jemaah Ilmu ketika membarengi harta itu akan menjadi berkah harta itu. Ilmu ketika membarengi harta. Artinya orang yang berharta itu harus berilmu. Dan celakanya di kita ini secara umum manusia, banyak orang-orang kaya namun jahil terhadap agama. Sehingga bagaimana harta dia berjalan tidak sesuai dengan yang diridai Allah. Contoh jemaah, kalau ingin kita bermanfaat betul kan ada orang kaya dia hanya bangun masjid atas namanya dia. Itu bagus. Tapi akan lebih bermanfaat kalau orang kaya itu mencari siapa santri-santri penuntut ilmu yang nih calon-calon ulama yang butuh dana biaya untuk menuntut ilmu biayai mereka semuanya luar biasa. Kalau cuman bangun masjid atas namanya selesai selesai. Tapi coba bagaimana harta itu supaya lebih bermanfaat maka harus tanya kepada ahli ilmu. Ini kita, tidak tidak di kita ini banyak. Oh sekarap-karap beramal apa saja dibuat. Ya, orang minta sumbangan apapun dikasih. Ini salah. Oleh karenanya harta yang didasari ilmu itu akan bermanfaat. Maka kata Nabi kepada Amr bin Al-As, "Al-malu salih fi yadi rajul salih." Harta yang bermanfaat itu hanya harta yang ada di tangan orang yang saleh. Orang yang saleh tidak mungkin kalau tidak berilmu. Jadi orang yang berilmu para jemaah. Ya. Maka kalau orang kaya ini harus dekat dengan ulama tanya bagaimana harta, bagaimana cara membelanjakan. Siapa namanya? Sahabat Abu Talha cuma. Ketika Allah berfirman bahwa tidak akan mencapai kebaikan sehingga menginfakkan apa yang dia cintai. Sementara Abu Talha saat itu memiliki apa namanya kebun, ya kebun yang paling dia suka dan mahal saat itu itu kebunnya di hadapan yakni di depan Masjid Nabawi di depan Masjid Nabawi dan Nabi pun suka dengan kebun itu suka minum airnya ada air sumur juga di situ ya maka Abu Thalal datang ketika turun ayat ini ya Rasulullah Allah berfirman bahwa Lantana, lantana lalu berhata tonfiku mimma tuhibbun ya rasul allah berfirman kalian tidak mendapatkan kebaikan sehingga kalian berinfak menginfakkan harta sesuatu yang kalian cintai dan kebun ini ya rasul yang paling saya sukai dan yang paling mahal paling berharga dalam harta saya maka monggo ya rasulullah silakan uh, gunakan di jalan allah dan di jalan rasulnya maka nabi pun mengarahkan apa kata nabi sedekahkan kebunmu ini kepada kerabat kerabatmu yang miskin tuh jadi Nabi arahkan kepada yang lebih bermanfaat yaitu kerabat yang miskin karena double pahalanya cuma kalau kita bersodako dengan kerabat kita yang miskin double pahalanya pahala sodako dan pahala silah pahala kekerabatan ini jangan anggap remeh antum ngasih jakat, ngasih apa pis suadara dulu yang miskin miskin pilih kan banyak Kenapa orang lain malah didahulukan saudara kerabat kita yang miskin yang harus kita dahulukan double pahalanya cerdas Abu Talha datang kepada Nabi tidak sekarap karap PDW tidak datang kepada Rasulullah demikian orang kaya sekarang harusnya datangi ulama ini saya punya harta gimana ini bagusnya untuk apa ini ya mungkin ulama akan mengarahkan oh ini untuk bangun ini atau jual nanti infakan di jalan Allah yang ini yang sekarang sedang dibutuhkan dan seterusnya ya. Taib. Kemudian para jamaah sekalian, rahimani wa Jadi dalam segala hal ya, Rasul sallallahu alaihi wasallam kita meniru semampu kita tentunya dalam ibadahnya, dalam salatnya. Salat malam terutama jamaah. Mari dengan salat malam Allah akan mengangkat derajat Allah akan muliakan kita dengan solat malam dan apalagi kita para penuntut ilmu mari kita membiasakan solat malam membaca Quran ini, ini modal cuma penuntut ilmu agar berkah ilmunya dasari dulu dengan hafalan Quran. Maka antum kalau punya anak nih, tolong perhatikan antum punya anak kecil, jangan langsung dipondokkan ke pondok umum dulu, tapi masukkan ke tahfidz khusus. Khusus ngapal Quran, enggak ada yang lain. Khusus bahkan ya kalau bisa, kalau bisa, kalau enggak enggak harus, tapi kalau bisa yang bersanad hafalan Quran, itu dulu fokuskan. Ya. Yeah. Karena dasar ilmu adalah Al-Quran. Baru kemudian di uh, pondokkan ke pondok. Kalau sudah hafal Quran, bagus bacaannya. Ya, kemudian biasakan sholat malam, biasakan puasa. Ya. Karena itu adalah amal-amal kita yang akan menguatkan lisan kita. Ya, memberi berkah dalam uh, menuntut ilmu kita. Taib. Yang ke satu lagi jemaah yang keenam. Sebenarnya semuanya tujuh, yang keenam Wa min haqihi sallallahu alaihi wasallam ala umatihi an yardau bi hukmihi. Di antara hak Nabi atas kita sebagai umatnya adalah ridha kepada hukum kepada ketetapan keputusan dari Nabi apabila kita berhukum. Kalau masih hidup Nabi Muhammad SAW maka berhukum langsung kepada beliau. Seperti para sahabatnya datang kepada beliau. Tapi kalau Nabinya sudah meninggal maka kita berhukum dengan apa jemaah? Kalau Nabi sudah tidak ada ha? Dengan sunnahnya Maka kata penulis uh, Iza kamu ilaihi fi Kalau masih hidup Ya langsung kepada beliau tapi kalau meninggal wa ila sunnatihi ba'da mamatihi kalau sudah meninggal ya kepada sunnahnya apa yang terdapat dalam sunnah maka kita berhukum dengannya dasarnya ada tiga, bahkan di sini ada sekitar lima ayat per jemaah yang pertama ini ayat yang sangat apa namanya luar biasa sekali berkaitan dengan masalah wajibnya kita pasrah atas keputusan Rasulullah surah An-Nisa ayat 65 fala wa kata nabi demi rabbku eh, demi rabbmu sekali-kali tidak beriman yakni nabi mengatakan kita ya tidak beriman yakni secara sempurna hatta yuhaqqimuka fi masyajara bainahum kata Allah demi Tidaklah sekali-kali demi Rabbmu Tidaklah mereka beriman Ini umatnya Nabi Muhammad Sehingga berhukum kepada engkau Muhammad Fima syajara terhadap apa yang mereka perselisihkan Thumma fi anfusihim haroja. Lalu mereka di dalam hatinya tidak mendapati perasaan berat Yani mimma qadaita, atas apa yang kau putuskan Kalau masih berat atas keputusan hukumnya Nabi maka belum sempurna iman kita. Wa yusallimu taslima dan pasrah menerima hukum dengan sepasrah-pasrahnya. Jadi jangan sampai membantah menolak. Demikian pula dalam surah Al-Ahzab ayat 2 yang ke-36 berjemaah. Allah mengatakan berkaitan lagi dengan iman. Wa ma kana lil mu'min wala mu'minatin tidak pantas bagi orang beriman. Laki atau perempuan, Idza qada Allah wa rasul amran kalau Allah Rasul sudah menetapkan suatu urusan an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim dia mencari alternatif lain. Jadi hak Rasulullah, kewajiban kita untuk berhukum dengan hukum yakni sunnah beliau kalau rasulnya telah meninggal. Demikian pula di dalam surah An-Nur ya, ayat yang ke-51 innama kana qaulal mu'minin sesungguhnya perkataan orang beriman itu idza du'u ila Allah wa rasuli kalau diseru kepada Allah dan rasulnya untuk berhukum liyahkum ma bainahum untuk berhukum sesama mereka maka perkataannya enggak ada lain kecuali sami'na wa ata'na kami dengar kami taat dan itu dijanjikan wa ulaika humul muflihun mereka lah orang-orang yang beruntung ya. jadi ayat-ayat semacam ini jemaah ditambah lagi kata Allah wa ma atakumur rasul fakhudhuhu wa manahakum anhu fandahu apa yang datang dari Nabi ambil, apa yang dilarang jauhi. Ayat-ayat semacam ini, ya. Termasuk ada lagi ayat, fa in tanazatum fi syai'in farduhu ilaman wa ar rasul. Apabila berselisih tentang sesuatu kembalikan kepada Allah dan Rasul. Nah, ayat semacam ini menunjukkan wajibnya kita pasrah menerima keputusan hukum-hukum yang kita bersengketa apapun putuskan. Bagi waris putuskan secara hukum Rasul. Demikian dalam masalah apapun, apalagi dalam ibadah cuma. Ibadah ketika berselisih, ini ada ndak dasar dalilnya kembalikan. Kalau ada dasar dari Rasul maka ambil dan semua harus tu, harus turut harus ikut harus pasrah menerima karena ini kewajiban ya dan insya Allah nanti di poin terakhir yang ketujuh di antara hak Nabi adalah beradab nah nanti di antara adab bagaimana para sahabat ya tidak mendahului Allah dan rasulnya, di antara bentuk ada para sahabat. Di sini disebutkan percuma, para sahabat itu sampai-sampai tidak mau berpatwa sembarangan. Padahal mereka tahu, tapi mereka hati-hatinya dikhawatirkan nanti berbicara atas nama Allah dan rasul tanpa ilmu. Itu yang mereka khawatirkan. Beda dengan kita-kita sekarang, demikian mudahnya patwa tanpa ilmu, ya. sebagaimana sering kita mendengar begitu sembarangannya mengatakan ini sabda Rasulullah padahal dia tidak tahu itu hadis atau bukan hadis ya nah ini harus kita perhatikan di poin terakhir nanti harus beradab terhadap Rasulullah dia terbentuk adab tidak berbicara mendahului beliau ya ini tidak boleh berbicara atas nama agama tanpa ilmu ini poin yang sangat penting nanti insya Allah ya ada beberapa contoh-contoh bentuk adab nah E, kemudian para jemaah saya punya PR untuk jemaah khususnya berkait kurban. Ya. Jadi kurban itu kemarin ada pertanyaan, ya. boleh tidak kurban dimakan sendiri? E, masalah kurban ini jemaah berbeda dengan akekah. Jadi kalau akekah boleh dimakan sendiri, tapi kalau kurban karena ada kemanfaatan bagi orang lain. Sehingga kata para ulama dalam kitab-kitab Vicky -kita dibahas, "kalau sampai dimakan semuanya, maka wajib dia untuk mengeluarkan, walaupun jumlahnya sedikit, tidak masalah. Pokoknya jangan dimakan semua, kasih kepada orang lain walaupun sedikit, walaupun sedikit. Sebagai ulama mengatakan tidak sah kalau kurban dimakan sendiri, jadi walaupun sedikit bagi orang lain, walaupun sedikit, gitu ya. Nah, jadi minta tolong yang kemarin, kurbannya makan dewek." sekarang harus diganti jemaah. berapa kilo terserah wes yang penting keluarkan atas nama kurban ya atas nama kurban keluarkan ya. karena kemarin eh, saya mengatakan boleh makan sendiri boleh walaupun kurang Abdul tapi ternyata ada ada fatwa di Syekh saya saya lihat fatwa beliau mengatakan tidak sah ya tidak sah kurban kalau dimakan sendiri lalu kata para ulama kalau akekah boleh dimakan sendiri tapi kalau kurban jangan Ya, namanya kalau namanya kurban cuma kita bagi ya, bagi wat'imu kan jelas perintahnya ya. Kemarin juga saya bawakan dalil itu. Faqulu wat'imu wadakhiru kata Nabi. Faqulu makanlah. Jadi yang kurbannya makan. Faqulu wat'imu beri makan. Siapa yang diberi makan? Baik orang kaya atau orang miskin itu bentuk wat'imu. Lalu wadakhiru boleh menyimpan. Wis makan nyimpan pula lagi. Nah, makanya boleh yang kurban itu jatahnya akeh banyak boleh enggak apa-apa. Misalnya dikasih cuman kaki. <laughs> Dagingnya ini akan semua. Enggak, yang penting daging cuma ya. Kata para ulama, daging kasih. Jangan cuman tando dikasih. <laughs> Atau cuman ekor nah, dikasih jangan. Daging dikasih walaupun sedikit enggak masalah. Ya, tapi jangan dimakan semua. Paham ya insya Allah ya? Demikian dan ini demikianlah ilmu cuma. Jadi saya waktu jawab kemarin tuh saya masih apa hanya dengar-dengar. Ya, ternyata saya buka oh salah berarti ini. itu ya. Jadi saya baca fatwa Syekh Ibnu Sa'imin taala juga uh, fatwa dari uh, Syekh bin Baz para ulama lain demikian. Dan dasarnya tadi cuman mereka mewajibkan ya karena perintah itu tadi aja jemaah. Makan dan beri makan. Makanya ini kan perintah. Sehingga kurban wa, juga kurban itu harus ada manfaat bagi orang lain gitu. Kalau dimakan sendiri apa manfaatnya enggak ada. Ya, berbeda dengan aqiqah. Uh, akikah. Nah, Allah alam subhanakallah bihamdika. Ashhadu alla ilaha illa anta. Astagfirullahu bi lailik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.